Ipo purun, nimarli atum, riso nimso, lapen aklim angphar adopik, lasi kadokave aphan lamjai ji aphan, kachinghon, kachesong, lapen ningkan kimi kardom pajirlo. Dei, ha kadokave aphan kardom. Si, ning kardom mo si khang ne dalo, osomar dopik lo. Si ahokpet abangke, kachesong aluti si kevang. Lapen kevang ta ajak dingklui sita non ason son hedi rat kacheto, lapen kanghon ason plengset ke kelak chinine ahokpet lo. Kelak angden si chethek un-e. Lasi bang pulo, kacheto le jongsi do pulo tangte, ining isipet pulo tangte un pu angthek ke lahelo. Kelak si chinine, lapen kithi kereng si pherere, ahokpet lo. Lasi non sita nelitum vangbomlo, laso kachesong ke, nanglitum akengri an ke ni 58 lo, lapen West Karbi Anglong nelitum kapatang ke lake ni 41 pensi patanglo. Lapen, ahut pen mo na thanlo. Lapu damboi ahut ke chinine sita ajo mek jang apor ahut ke kosonsi un-e lapu dak jema tha. Lasi la ke-un-e athe abang lalo, ahokpet abang ke kosonsi ke-un-e na pulo tangte la ahirjume lo. Jongsi dambom ahut, chesongbom ahut, tovar along jok ta lamthe si ingki abang ta ave kosonte un-e nangji ke. Tovar abang si sangkok pulo ke. Lasi lahelo. Anuttin anghu pen kebar ahirjume nangkipi, hala helo jakong lo. Ining kethe le dolo pulo tangte unlo pu. Lasi English atum sarlamthe ta pulo, faith can move mountain. Ining kethe le dolo pulo tangte inglong ta ingdoi unlo pu asonsi. Lasi lahelo, ining kethe, pirthe along kethe nangke ning kethe helo. Lasi non laso kachesong along ta ilitum kadokave ta lake ning kethe do nangpo. Lapen kesung keboi alam ke nangtum ke dak ahoi lasi dokoklo apot labang chinipo. Non, ilitum, Karbi Anglong arlo ilitum langdamlo pulo tangte dak Nilip ke la-an, aphai chelakhalo pulo tangte ilitum aphai si ke-ong lang. Seta nangtum ahomosti pen Debokhet Deopani langdamlo pulo tangte lapen Bokajan langdamlo pulo tangte ilitum aphai ke jumpik di. Halapu Sukhanjan di, Sukhanjan, Bokajan lapen halapu Khatkhati na da langdamlo pulo tangte ilitum akhei atum inglong rat atum halapu hithi kulat kidi puke theklongle di, theklongle. Theklongle. Lapen halapu, hithi longle dun sita arjabam dun sita pu arvi ar-e eret emo chelang-et sita Karbipi atum pini bikok ichot ke inut banghini anpar theklongle. Lason apirthe. Koson a-Karbi Anglong si kemandetlo ma, konatsi kelelo ma, konatsi pangno lo ma ilitum. Lasi neli, kethan ke apor do-e apotsi chihek si thanpo. La census alam armu aphai alam ke aphrang mana thanbomlo. 1951 ningkan 1951. Halaso la census armu kalakha chelang amlo pulo tangte 100% angbong ke 96% ke ilitum monit si dolang. Di, 96% pulo tangte 100 angbong, 100 amuluk angbong pen ke halaso ahut ke keche kebe kona mana aso ke bangphli vet lang di. Bangphli vet lang. Anke non aphi aphi 2011, 2011 a-census an abang ke ilitum Karbi atum abang si bang 44 vetlo pharo angbong pen. Pulo tangte achitim ta avedetlo. Lasi laso ateng si dambom lang. Laso ateng ilitum jongsi langdun prong, thangta pudunde chechak prong pulo tangte mo non ningkan 30 aphi ke lake ahok ahak si pulo ilitum akhei atum ke dak ke 25% do ma ave ma. Pharo angbong pen bang 25 doji ma ave ma. Halaso arni nangleroklo pulo tangte itum ke ekhei ke pathe un-elo lake. Itum ningje un-elo. Bang amen ingthan nang puta ningje un-elo. Bang aphan longle patta ingthan nang puta ningje un-elo. Itum aphansi ingthan nangji pusi bang ningje thupo lake. Di, non ke itum si ingthan nangji pusi ke ningje. Athema itum along jakong dolang di. Itum chesong unji pu ningthe dolang apotsi itum ingthan nangji pu ningjelo. Mo arnisi bang ta aphai nang-ong tanglo. Latum ta nangchesong un do pulo tangte halaso arni ke itum aphansi ingthan nangji pu bang nangpupo lake. Lahelo, lapen angthek ke chudak Sukhanjan along lo bodi, trading license, kelang ram he. Karbi Anglong Autonomous Council along officers ranking atum, officer ranking atum. Arpu ta do, ajakong ta do, apindeng ta do di. La-an ajakong basi haladak trading license do ma ave ma pu katarli dam kedam. Areng sopop lo ke di. Tum methang amonit, emethang alongri ehem achatai ehem atikup alongsi areng sopo mane matha un ma. Pi apotlo ereng sopop ke? Ereng kesopop athe abang ke lahelo, aphai ong munak pulo bang. Aphai ong munak lo, aning kethe dokoklo. Ladak le komatsi kopisi nangpupo, laso aning kethe abang dokoklo. Lasi pirthe along ke aphai le itum kijumlo pulo tangte lake bang ke lake. nanglangrok dovek ko lake. Chiri arong, thengpi arong along vangdong, arong jerso pen sitame mo arnisi ke so achiri arong haivek ko lake. Lake kacharjuji athai si avelo. Haivek ko laso chiri arong ke. Lasi ilitum ta laso chiri arong ipu aplang along che-edong laso chiri arong ke itum chipujokje pulo tangte mo arnisi ke itum aphan ke nangchodet po lake. Lasi non ta 2016 aningkan pen, 2016 aningkan pen bang konat mana keche kebe amen ingthan nang, ingthan nang, ingthan nang pu kachesong kehangkong. Pe ave, ri ave kachesong ta dolo. Karkum, kakonglong. Thoila iham ihum ta chesonglo. Rong asar atum cherap pak, abasapi cherap pak, mekar mithur atum cherap pak, armu kachejeng ko-an atum cheraplo. Seta council kachari anghoi along kangni, akangni atum. Elam nang-arjudorde. Ephan ardi nangpipe. Lasi don atum rap atum pirthe along ke kachesong arpong kurlokle. Jongsi itum ot thipthe pu. A dedication abang chepaklang thipthe pulo tangte elam nang-arjudordelo. Itum ta nangvekji pu abang ke puthip nang. La-an jongsi chehang thekthe pulo tangte lake longlelo lake. Lapu hangkrang. Nangpite nangpilo, nangpipite nangpipilo pu abang chokche dei lake. Nangvekji, ajar abidi peno labang lo kachesong pu ke. Nangpi ingtungte pin aphansi papi ingtung nang mati di ho. Kroikre pin aphansi pakroi nang. Non ta jo, itum alam ardi kipi kangtungte nai aphansi itum ardi papi nang. Lasi laso kachesong ke lake, arnisi nini kachesong kali, lapen ining thirthip nang, lapen laso kethir along ke rat det ta nangthir thip nang. Kachiningri alam lahelo. Lasi non, laso kachesong along ke lahelo, laso kemang keplengji aphan, laso itum kopisi kemang ma, laso kemang keplengji aphan ke la ko-an anam kesolo la, ko-an ador kesolo la, ajat tame tudet nang. Tudet nangpo kali pulo tangte non la osomar akai ahut pilo manpo ke. Lasi chubena neli pulo, jongsi non ilitum a-ove le, laso kemang pachunche pulo tangte, osomar amahang kapathek ta, mo arnisi pasung nang pusi, amahang kapathek ateng man dei. Lahai osomar mo arnisi pasung nang, latum aphanta pephobat nang pusi kapatha ateng man dei lake. Jongsi itum pajok tekang un-e pulo tangte. Di, pi aphansi mahang pathek lonte, pasung nang pu aphan ma ilitum. Kali ke? Kali ke. Latum ta pejok van nang. No. Di, rengdok rengni pado nang pusi itum kemang ke ante. Rengdok rengni jongsi lahai osomar atum dolong nangji pulo tangte non lo keklem apor lo. Lasi ajat abidi pen noi klem nangpo, pachunvek nangpo. Lahelo arjap thip nangpo, cheterek redet nangpo. Lasi, lahelo, lasi lapen hala kaprek kaprek alam ta chethan nangkokpo. Non alom pini ning biri alam ta klangklang det tilo kidi. Social media along, internet along klangdet tilo. Ning biri alam, ning oijin alam ta nangklangdet tilo. Seta lasi, aphrangsi ke rat aphan diya chohanglo. Labang ke ahokpet ke rat athengno ke lahai alam ke klangkledet nangji pulo seta nelitum ahin pensi diya chohanglo. Nangtum aphan ning paduk apot, nangtum aphan mekri pabu apot la diya chohanglo. Seta nangtum aphan ning pathelo. Ladak ke aro padodunji, padodunji ta nelitum ari tengsi dolo ke di. Di. Oh. Nelitum aphansi nangtinlo mati. Aro padodun kok nang jat nang pusi nangtinlo mati. Lasi jong hele lam nangpu seta, jong hele nangchekdet seta nelitum ta odundelo. Lake nanglitum aphansi lamchaklo. Di aro pinchong dunde. Aro pinchong dundelo, Kathar sar si ha kecheng pen ta nangkejalo, Sixth Schedule aron ateng pen itum di longle phelang apota bang aphan kipitang ta ingthan me lapen voter list along bang konat mana aso amen kedon ta ingthan me puke Kathar sar si itum aphan ethanlo, imumlo ke di. Itum aphan ejaponlo, itum ta charlidunlo, klemdunlo. Di, lasi, non ta laso kemang le keplenglo te Kathar sar kemang si keplenglo. Kali mati, alang bilang ejapon. Lasi, Kathar sar aphan langdamlo pulo tangte, epu anchot ta kali, iphu anta, arta lang di. Lasi, epu, pati iphu atum ephong ephong ni nangchekrai ke thangthe ke di. Thangthe. Itum ta ove kimi sai selang, si non het het arta lang, lasi, ithe the ni nangchekdet ke nelitum ta ning oidordelo dan ke. Di, mate komat aphan apung chekdet te asopo hem pen kajui ma. Ithe pen chek pen kati mati di. Si ithe the ni pen nangpu pen ke nelitum ta ladak pen ke cheterek juijelo. Daksi dopo, de. Daksi dopo, daksi lapen kacherapdun ta Kathar sar alongsi cherapdunpo. Di, lapen non kachesong pen akaprek alamthe chethan damlo pulo tangte non kevangji ahut ta karjapdun ta sar charjapdunpo. Halaso ta cherapdunpo ke. Di, di, cherapdunpo jutkokpo. Di, e bilam jutkokpo ke di. Lasi nanglitum ta ning kethe pen do-iknon. Di, ning kethe pen do-iknon. Nanglitum le ning ibi dorong lote nelitum ta ning bidetpo. Lahelo. Lasi kadokave ta ning kethe pen do-iknon. Nanglitum le ning kethe dolote nelitum ta ning kethe dopo. Lasi so, asalam ke chokpo ma? Chokpo di. Theklonglo kadokave ta. Oh, lasi, oh, aro alam ke lake nangtum ning theklong, aro ke lake man melo. La isivet si dopo. De, isivet si dopo labang ke nangtum ning theklonglo. Lasi, lapen halaihui alam abang ke klangde ta nangji pulo he. Seta klangdetlo, ningjedetlo. Pisi pulang di. Non ke aphi ta pachiri non dakpo. Aphi pachiri non dakpo. Lasi, non abang ke itum charli nangkokpo. Pirthe along ke lam keme ta nang kethan abang doji, lapen hala arju ingtungte pin alam kethan atum ta doji. Di, lasi itum ke hala karju meme alam an ke arju pen pu ining alo chibikok nang. Lapen karju kangtungte alam an ke pu pen arju ma pu pen pu pen patet lot nang. Di, patet thek nangkokpo lata. Oh, lasi Karbi atum sarlamthe, ihin ke karju no, ihin ke kapatet an no pu di, tami lo. Di, lasi karju kangtungte alam an, ining kedokde alam an ke pu arju nangpo, pu patet lot nangpo. Karju me alam an ke pu arju nangpo, ining alo chibikok nangpo. Lahelo tovarlo, la thek nangkokpo tu. Kali pulo tangte hala karju kangtungte alam pusi matha varet, matha varet, matha varet te ining oi rot, ining oi varetpo. Anke ining oi varetlo te itum ke ning bi dokokpo. Lasi, lahelo. Lasi amut ke alam lo, non itum kadokave dak kachesong akorte atum ahin pen sitame, nangtum abangphutin, abangphitin aphan sitame, nangtum aphan nangkejapon abangphu aphan sitame chorolo, nangtum lapu-an kangsam apor sitame, la-an ajo apor sitame, nangtum kachingrum un thek apot, ning nangkapathidun thek apot. Lapen osomar atum aphan thank you lo de, hade, kadokave ta. Thank you, choro de. Masi lam kita pon de lo de, ho, kardom. Oi, abar ethe dolang. Nelitum non pu kedam pulo tangte non ni ingkoi ra phot throk bak nanglang apor di. Lapu hadak kapajutji ke Diphu. Lasi mo kapajutsi arni Diphu along nanglitum ta nangchetongdun bek ji aphan si choningrilo. Kapajutsi arni. De, hadak amutpi. Hai pulo. Halaso arni ke itum chetong pen na. De, kadokave ta. Choro pir-piklo, itum asar pen sitame lamthe, ning cheroi alamthe. Alangli ahin pen sitame pachinipon, alang aphan sitame, kadokave ahin pen sitame ardam ahirjume alangtum a-team aphan sitame nelitum kadokave sitame alangtum aphan arnam ahirjume le alangtum along ta pedodun berlo na. Kadokave akemangsi alanglitum si karja pilo pon kadokave sitame kardom pen le cherapdun na itum ke ikhi dak ke ave pusi kadokave sitame kardom pen le alangtum aphan jadi cherapdun na. Lasi non itum alangtum ta non kedam heloving lam dak pen Sangtilangso, Sangtilangso pensi ako dak, akhoi pota. Rechumili akhoi pota along si pinung visang nangpo. Lasi itum slogan hang ponra, laso amei abang ladak an pajutkok nang lapen la apor do atum an abang itum hala BC along an thon nang. De, okay, okay, okay. Ikeng pen. Kadokave kur pet ra itum slogan hang pen le labangso amei. APHLC